que igual que a vós, escoitando rapaces, e comezamos. Ángel López Paparella e Pablo García Álamo veñen dos Colexios Salesianos San Juan Bosco de aquí, Salesianos de Coruña. Forte aplauso para eles. Os queredes quitar, non? Falábamos de que os queríades. Va, os deixo. Os queredes deixar, baixemos así un pouquiño, xa está. Ah, xa está alto, non? Está. Sabedes que pasa? Que isto sempre é un rollo. Cambiamos tanto, ti, por exemplo, paso verán e despois imos aquí. Entón estamos así, imos cambiando, non vos preocupedes. Isto que frío, forte aplauso para que comece. Hola, eu son Paco, o do pobo, e este é Manolo, é un pouco especialiño, pero se lle quere. E aunque parezcamos monos, xa somos maiores. E agora nos deixan o mundo máis de cousas na casa. Agora xa podo mexar de pé. Agora xa podo coller galletas do frasquiño sen ter que facer o espía a todas as malditas horas. E isto é o mellor. Agora xa podo dicir puñetas, flipade, puñetas. Cálmate, eu xa podo ler pouco idioma. Xo pouco yo, eu xa podo ler Dora Exploradora e voucho demostrar. O mapa, o mapa, o mapa, o mapa. Son o mapa. E aunque os da miña clase digan que non, o meu móvil é o mellor, o Nokia 3000. E xa me teñen respeto, pois que xa co Nokia. Te acordas aquela vez que Santi tirou o Nokia polo retrete? Inundouse o baño. E vaia si se inundou. Tivemos que mexar no baño das nenas 2 días. Eso dá para moitas mexadas. E falando dos exames, agora xa non podemos nin ver Dora Exploradora. Agora temos que ver cousas como as sillas horcadas. Que clase de inglés lle pondría ese nome a algunha das súas sillas? Que destripador? E que pasa cos americanos? Primeiro chaman aos seus montes Popocatépetl e logo aos seus lagos Titicaca. Están obsesionados ca merda. Grande, grande, grande. Queredes que vos conte un chiste? Sí. É unha basura, pero. Sí. Vale, se vos o pedides, eu vos lo conto. Cantas gomas de mascar come un mexicano ao día? Tres? Non, ningunha. A orden que comen son quilómetros de muro. Forte aplauso. Si tedes os vosos diplomas acreditativos da vosa participación. Xa podedes ir por aí. Moitas gracias, moitas gracias, moitas gracias. Levantaros como con medo, xa rematei, podemos sair. Houbo unha cousa que non vos contei. Vou vos contando cousas por partes. Dices, pero iso para qué? Van morrer en 5 minutos? Non. Hai, digamos, unha dos aspectos que vai valorar o xurado é que estes monólogos nunca deben pasar dos 5 minutos. Que pasa se se pasan de 5 minutos? Se lles corta? No. Non pasa nada, simplemente que o xurado terá en conta na votación dunha maneira negativa.